To hello guys, hingke chwng tini nainai Shillong ni best view point. Oro ni hoite pura Shillong nuhuru hingke chwng tak thang tonglaio gari o nukma khna. Sogwi khe phunukgano aro emni khe military jaga wngwi chwng video ma khaiya lama rogo hingke direct jaga thang phunuknai. To guys, hingke chwng sokpaikha, tei kono main jaga khe sokya khu. Oro chwng bong gari bai se ma thango, hingke pura ticket tan tonglaio, nijeni gari ma thaya. Total 450. Hikko mono wngkha Shillong Peak View Point. Nailaigana bahai rok bo nuknai yang hoite. Oho ho. Yang pura hwnkhe siyari mang se kwlai tongo. Kwkun se nukya. Haiphano kicha kicha nuhuro. Mobile bai borok kaham bo nuhur sinai. Hingke yang twi khe ang ko telescope da tam bo hin sido abo bai nai mano bisti nango. Ikko ang khe ta o jaga hap tongo photo bwchangna bagwi. Hingke yang khai washroom, toilet rok. Ikko naidi yango view rok bahai Samsung S23 Ultra hingkai nono zoom khe phunukma khamu ani moto Redmi se bwla. Hingkai tabuk isa kai ayang twi view naigana. Norok ani channel kwtal khe please subscribe khaina ta pokdi. Hingke tini vlog emni kisa nongnai. Emni bo ani vlog kolok kwrwi kok mang do thang naigana aro. Naitongdi vlog no last jora. Ikko borok har saka puilan kai paijak, kai hang khai tak si kanai.